Zoo siab tos txais tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab rau qhov uas nej tuaj txog rau peb Tshuaj Cawm Seej TV tshooj YouTube. Vam thiab cia siab tias txhua yam peb piav thiab qhia nyob rau hauv peb tshooj YouTube no nws yuav muaj nqis rau koj tus kheej thiab pab tau koj thaum koj raug kev phom sij, kev muaj txiab muaj nam. Yog pom zoo raws li koj siab xav thov txhawb qab peb thiab. Ua tsaug. Nyob zoo txog rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yuav coj nej sawv daws los saib txog rau ntawm tus ntoo nroj no. Tus no nws yog ib tug ntoo na, ib tug ntoo uas nws zoo kawg nkaus li thiab. Tej nplooj mas yeej zoo li nej pom ntawm no na. Tus no mas nplooj mas kab noj kawg li thiab. Peb saib txog rau ntawm uas tus kab no yom. Kab mas zoo li no, tuaj tuaj pom tsawv li no na. Tus no mas nws tsis yog ntoo pos na. Hais rau tsoom phooj ywg thiab tsoom saib nej sawv daws paub yom. Tus no mas peb muab hu ua tus nrhav no na, tus ntoo nrhav na. Tus ntoo nrhav ntawm no na yom, nws yeej yog ib tug uas zoo kawg nkaus thiab. Tab sis feem coob mas peb yeej tsis paub siv na. Tus ntoo nrhav no mas nws yog ib yam ntoo uas loj loj kawg uas peb yeej kaw tau ua tsev ua vaj ua tsev thiab. Cov no mas nws tawg paj mas yeej tawg paj liab liab na yom. Hais txog tej paj na yom, ces nws yeej liab ploog uas zoo li nej pom nyob rau ntawm no na. Nrhav no mas nws yeej muaj li peb hom thiab os. Ib hom tawg paj liab, ib hom tawg paj daj, ho muaj ib hom tawg paj dawb thiab na. Tab sis hom nrhav uas tawg paj dawb mas tsis tshua muaj na, muaj tsawg tsawg xwb. Ua hom nrhav uas tawg paj liab ces hom ntawd muaj ntau dua yom. Hom tawg paj daj ces kuj muaj thiab tab sis ho muaj tsawg zog dua hom tawg paj liab na. Ua hom tawg paj liab no ces nws ho muaj li ob hom thiab. Ib hom ces yog hom uas lawv hu tias nrhav liab no, ib hom ces tias nrhav dawb no. Tab sis nws yeej tawg paj liab ib yam nkaus. Twb yog thaum uas koj ntov los sis yog koj twg nws cov tawv na, ces hom uas liab mas nws tawv muaj ntsis tawv liab liab tsawv no, uas hom dawb mas nws tawv dawb dawb. Thiab hom liab mas twg koj ntov mas hauv nws lub plawv mas yeej liab ploog tsawv, cov nqaij yeej liab ploog tsawv. Uas hom dawb ces nws yeej dawb dawb daj tsawv xwb na yom. Ces yog hom uas nrhav ces xws li koj siv rau ua rau tus uas tshuaj hlav nqaij tshuaj txuas leeg xwb. Ces peb siv uas cov uas tawv nyob rau ntawm cov cag lossis cov tawv uas nyob sab nraud kuj tau ib yam nkaus yom. Ces koj siv koj mus twg cov tawv uas tsis yuav cov tawv laus na, yuav cov tawv mos mos nyob rau hauv, cov tawv nplaum nplaum nyob rau hauv na, tsis yuav cov ntoo thiab na. Ces koj twg cov tawv ntawd, twg cov uas nyob rov qab rau sab hnub tuaj na, no ces koj twg coj los qhwv rau koj lub qhov nqaij uas nws uas raug ntawd, tsis hais raug txha raug leeg los kuj tau, kuj qhwv tau ib yam nkaus yom. Xws li koj raug leeg xwb ces koj qhwv tus nrhav no xwb, ces nws yeej zoo kawg nkaus li lawm. Nws yeej zoo txuas leeg thiab nws yeej hlav nqaij tau ib yam nkaus li lawm. Hais tias yog tias nws raug txha no lauj, ces koj yuav tsum siv tus no nrog rau tus uas suab puab ntoo thiab lossis suab quav miv no yom. Ces nws kuj yeej pab tau koj zoo kawg nkaus hlav nqaij hlav txha. thiab hlav txuas leeg ib yam nkaus. Nws yeej zoo ib yam yom, nws yeej yog ib yam uas zoo heev kawg nkaus li thiab. Dhau qhov uas xws li zoo rau cov neeg uas zoo tshuaj txuas leeg xws li kuv pom kuv qhia rau nej no na, yog tias tus neeg uas xws li koj raug loj dhau lawm nws o dhau lawm no ces koj muab tus no los sis raug uas nws raug tob tob es nws o, nws qhov nqaij nws voob lawm no yom, ces koj muab tus no coj los qhwv ces nws kuj yuav ua rau koj, pab rau koj, ua rau kom koj qhov ntawd tsis o thiab nws yuav zoo tau, cov nqaij yuav zoo tau tuaj na. Ces dhau qhov ntawm no lawm yom, ces tus uas ntshav ntawm no nws yeej yog ib tug uas xws li koj siv cov paj na yom, kuj yeej zoo kawg nkaus rau cov neeg uas koj lub siab tsis muaj zog na. Koj siv cov paj coj los rhaub haus, ces nws yeej pab tau kawg nkaus rau cov neeg uas siab tsis muaj zog ntawd thiab. Uas tshwj xeeb tshaj plaws mas tseem tshuav ib qho zoo tshaj plaws ntawm tus ntshav no thiab. Nws yog uas tus ntshav tsob na yom. Yog muaj ntoo tsob nyob rau ntawm tus ntshav no, ces koj txiav tus ceg tsob ntawd. Tus ceg tsob ntawd mas yeej zoo kawg nkaus thiab na, zoo tshaj plaws txhua yam ntoo tsob hais rau ib tsoom saib nej txhua leej txhua tus paub li no. Tus ntoo tsob ntawm tus ntshav mas nws yeej zoo rau cov neeg koj mob siab kawg nkaus li thiab, xws li mob siab daj mob siab kab los yeej zoo tag nrho tib si. Tus neeg uas koj mob raum los yeej zoo ib yam nkaus thiab na. Thiab ib qho thiab yom, rau mas tus neeg uas mob txha na yom ces kuj zoo kawg nkaus. Mob txha ces koj muab zoo kawg nkaus thiab. Hais yog mob laug na yom ces kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Tus ntshav tsob no mas yeej zoo tshaj plaws thiab ntag na. Tab sis nws yog zoo tsis cuag ib yam ntshav tsob. Muaj ib tug ntshav tsob ntawm tus uas txiv uas zaub kab mas tus ntawd thiaj yog zoo tshaj plaws txhua yam. Tus no ces zoo thib ob thiab ntag tab sis nws yeej zoo kawg nkaus li lawm thiab. Ces peb siv uas xws li tus ntshav tsob ces peb siv coj los rhaub haus thiab xwb na. Koj siv rhaub haus xwb los sis koj yog tias yog koj mob txha tej koj xav qhwv ces koj muab cov nplooj tsob ntawd coj los qhwv los yeej zoo kawg nkaus li thiab na. Los sis cov tawv ntoo tsob na yom. Uas yog nws cov ntoo ces tus cev ntoo no yom ces peb siv coj los rhaub haus xwb. Ces hais li no rau tsoom saib thiab tsoom phooj ywg nej sawv daws paub li no. Hais txog kev uas siv tau no yom, hais kev siv tsis tau ntawm tus ntshav ntawm no lauj no yom, ces kuv kuj tsis tau paub hais tias nws siv tsis tau rau yam twg thiab. Tab sis yog tus neeg uas koj tab tom muaj cev xeeb tub koj tsis txhob siv coj los haus yuav zoo dua. Ua tsaug rau tsoom saib thiab tsoom phooj ywg nej sawv daws los koom kuv thiab. Nco ntsoov pab nias like pab rau kuv, txhawb kuv qab thiab yom. Ces thaum kawg foom rau nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua tau txhua tsav yam zoo raws lub siab ntshaw xwb. Noj qab nyob zoo thiab ua tsaug rau nej sawv daws. Sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video.